Eko. Rong malom malom election campaign atum vangpre pu. Oi, tiko, latum si poma ta keng pura chibi thiplo. Aiko, laso ku arjan atum, penang ta laso candidate vanlo bo kethu. Lama lele. Arnisi tovar panai kam ethele ko, papanai kang longledet ko ne. Konatsi kehai pu ma ko, election aphrang tangka pichot kejok arni kepipi. Remvekpo ko lake. Remvekpo, ako non thuda remvekpo latum ke. La ku arjan aphan atum sorsa re kemarli. Atum kondak si thekdoi mati ko. La pak arjan haidong chiting ko ma atum. Lahai ku arjan upar arjan alam nangho thap re ko da. Sorsari sorsar sita netum ning hanglo majok aphanta. Sorsari ta la ku arjan aphan sorsari kemarli. Kaprek arjan aphan sorsar noi. Sorsari sorsar sita netum ning hanglo ko. Nangtum sonsona monit ajoine si rong chimphong sai lo ko. Kalanglo. Election ke election lo. Laso election chenglote chehangjo. Methang hem isi angbong ta chelang selet. Mo election jut-et ke nangtum hem isi chiri pu he. Ajat te he. Nangtum la-an alam pang-ore nang mati ko. Nangtum ke kilulo. Non son kilik ahut nok cherap dun lok lepo. Ajat sai long nun dulu. Itu pongpo. Nanti nang ke, an an aningkan pen chelang dun, long dunlo the ko. Avelo lata, rong se hai ner cholo kilik kijut lote. Bang hang chichini monit aphan boreng war sai chipilapo. Kave dunliji ke to bonglong lipo. Bonglong pu amat bonglong dun, tong cholo. Oh, tidak. Cholo kemarli. Neta arnisi marnisi kelongvekji. La ku arjan si hai pu ni chethe do neta. Da ko arju thekthe no, da moi da. Non ephong kilik ke party alam pen rong si bachar bo sai ri dei. Da ko tu sai cheklem ang. E oi, nang kosonsi tangka nangkepichom hai do? Kopi tangka lo ma o? Chu kedamtang kilik ahut election campaign kevang atum pharo pho pho pute nangpachethak toi, pipo lo pharo hini pen nangpichot ke dephan. Is malong kethan ke, kedamtang alam lo lahai ke pharo hini ni avelo chethak longsi. Nangkethan abang dolo, anta nang laso nangne mati oi. La nephan nangpu aret, nang meeting ahut ko-an ne ok kapatupon apot, ne nangpu pu he therak mek ave. Ante nang ke alin alin ne patupon ke ne nangpu pu he. Lahai lam dang hot tap re ri. Hoji, pipo do hohedetpo. O nang hobom lang ma? Hobom lang. Abatai batai nang lason cheplang det ke nang chokche. O. O. O nang hobom lang ma lahai nang hobom lang ma? Lason cheplang pe di de oi na. Nephan nang bang neng choklo. Chibung ren ni lo neng bang. Nang ta. Dah, alo. Nephan nang pakori, halar phek ta bite ka. Koson lo ho. Non phong kilik aphan ke monit pangrum lo ma? Monit pangrum si meeting pado nangpo. Do nangpo he. Di rong so atum pen ni do. Latum aphan pangrumpo. Anta khei, bit bang hinang sok lo. Ai ko, bit le bit thang si thang si di. To, nang matha nai lo, alit mang ke, ne nangdolunpo. Nang hala monit le pangrum amo he. Koson lo ke he. Tangka chok ke nang si lo bu. Te koson lo jon ning klempo ke non ke. Ning nangthanpo ke he. Jon ding nang ta kethek ta. To, ajan no, lale klem phin nang ante. To, ante lapu nang ke he. Ta, ta. Eko de, election se aphrang hedi, hala rong asor atum aphan, kebai aphan ne nangkong pasang transfer de, mo pi damo. Tong lo ke he, election isi ke ne bai lapo. Koson nang kebai ma ko de, nang ke chudu ta bai lapo pule lale kerem det kebai atum ke. Chini det lo ke he, kehai kerem ke dobom budi. Nelong ke, kerem abang ke avedet nangpo ba. Lasi non thu ke, rong along, tangka pen same bai damo, kehai abang ke. Dei. Ji sir. Matha nangnelo, nelitum amonit dolo la rong ta. Matha dom nangnelo, ilitum si haivekpo. Haidet pulote, non thu tovar contract an ke nang kelongpo. Lasi non thu abang ke di, chepaduk cheduk. Lapen pini penang angbong, meeting pado nangpo. Labang an chisi koilo. Oh, to ante ke hai. Ne hala bonglong pen chetongsi meeting pado lang. Anke hala monit pangrum dam lang. To, to, to. Pangrum mo, meeting nove pini angbong pado nangpo. Oh, to sir. Ko methang hai jai ko. Hai helo tika. Dah lo. To nang le paprang to. Monit kemara ta ko. O nangli, Nang bang do ma ho? Do. Pulo anke. Thang pot ta kali, nangli pen chingki pu ti ake hai. Nang chingki pu ha. Neli ke EM CM kali ke ho. Pi alam lo neliphan nang chingki. CM EM anta sosi delo nangli ke. Lasi nangli lo ani vang lo neli pen ke. Kalang ma. Neli non chingki apor ave, mo hadak kot arle bang ingno. Lason lo mati ko arleng the atum nang toi toi. Nangli de chepatar thek ole. Chepatar alam ang ave da. Ahok alam si nangthan lo. To, u bang ingno. Alam ma ke lapu helo ke hai. Non iphoi akili ke nelitum pu arjan phale jok ingno. Pi ha. Kosi kejok dam nangpo ma? Pu kali ke hai. Pu arjan phale berdam ke. Eh, lason ma. Pu arjan phale berdam plek ne pilo ke longpo ke. Longpo ti ake hai. Haidetlo pulote. Aphrangsi nangliphan lo ri nangkipi ta. Amen non tokponpo. Nangli men ik koson ik ni ho. Kalang. Tokpon ri tha. Apatai tin. Kilik arui. Ta tokponlo. Seta longledet ke. Non dhu ke longvekpo ti pahai sinang he. Nangli ichet ta mathari. Laso pahai nang ta arju dak lo ko. Ha haidet atum ta son thakthak sing sam ri chokpo. Longpo ti ke hai. Pini candidate atum chetongdun di. Pini ta chetongdun di lo. Ho. Ho, sa kejun ho. Mo nangli ke hadak pu arjan pahai nang pule pu unchon. To, to, ante. Neli ke nanglitum aphan sa sutang pajundelo neli ke. Nangne lo ti. Don te. Kaprek ong ta kibu nang ya thai do la. To, to, ante ta. Oi, non dhu kili ke mahala nang jokdun po ke? Chinine lang oi, komat ma nangjokdun po ne. Tangka aphan lo ke jokdun nangne oi. Itum matha pame si jokdun nangpo. Laso alam lo, tangka ke. Non dokok mo de tahai mati. Lasi non dhu ke matha pame kali jokdun na. Ne ta lo oi. Laso politics ajoine pen monit lapen khei jan atum chebong, chetheng, chechok dopik an lo. Laso alam lo ti oi, la non election arui li chole oi. Laso alam lo ti oi. Ante itum chelang seleng nangne dei momo ta. Lalo. Da pu rong lom le chudam rong a. Da. To ante ajat le chethan sita non debate so le pangcheng pon ik rong nang. Lapen non neli apor ik pon lake pakarjan nangsi ik ponpo. Choro lo, neliphan apor nangpi pon apot. Lasi kechengsi neli pudamji, alangliphan kopi apotsi alanglitum ne area mate ne adim along le nai campaign ver titi lo. Campaign dam longle pu alam ne nangliphan arjulang de. Nangli novel bal dak pen thulong di. Lale nang campaign dam longle pu neliphan. Guardian jindabad. Hai, nang tu ngong ke lang. Nesi aphrang dak ruling tang adim mati ko. Nang baidam le nang lelo mati ko dak ne adim along ke. Vote aphan lok ke. Neli baidam de. Lapen rong atum chini. Kopisi kedo ma, kopisi kave ma ke. Kol khona le. Lapen nang keningje tekang. Tovar nangpipo, ring nangpipo, kacharli nangpipo, boreng varsai nangpipo. Nangli chipapleng pe. Kona nang lam ta ke. Van lo mati. Nangli nangmeng chira dun le polo. Ako nangtong kehaiji chitin kong ma. Development pu spelling an ke thekthe abangsi. Non election kehaiji chitin kong. Kevan te kedo kokpo. Nangli dak van dak si charli kong doi mati ko. Nangli ke tek pui he. Guardian pahai nang ma. Hala ko. Eko hala sapling hala. Oh no. Nang pen ong se lang tu. Neke matric ale pass dun lang. Nang ason class 9 fail kali. Matric pass chot si nang bahari thek le ko. La-an bet si. Neke BA MA pass teng pon pe ko. To, ajat le tithan kame, nangliphan te neli ong se lang mati. Yo dhu abang ke neli rem det do. Sitame non dhu abang ke ajat pen lo thok pen neli chehai pekpo. Kehai ni ke aphi lam lo. Bodi si na longle ma pe. Di ko mani. Oh. Kopusi nangli vote pa longle pu puhai lo. Lalu. Oh, longle lo. Nesi pulo. Tok dak lagi. Nangli lason pu beri kore. Neli puhai lapen neli si hai vekji. Koson nangli hai pulo. Dak neli di. Neli tok dak lo. Nangli hai he. Nangli lason apa ko? Nangli kopi la nangli hai. Nangli hai hai. Lapen nangli hai. Kopi la hai. Kopi la hai. Kopi la hai. Nangli hai hai. Ong pen chetheng thu ta ta kali alam chot chepaphut hai he. Hi.